Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Makasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag, palamati, region-wide, mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 14 minutos, karong adlaw, Sabado night, petsa 27. Dalawang tulog na lang, magabulag na sa aton ang bulan sang Pebrero, ato naman sugalawon ang bag-ong bulan sang Marso. Fire Prevention Month. Sabado naman edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team.
Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila, sini nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini Kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kaina pa nagalambiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod. Temprano pa may mga ginrespondira na nga mga aksidente. May mga ginrespondira na nga bypass operation. Sa aton sini nga mga kapulisan, anano pa nga mga eventualities. Why taman ginapangayo masami from where the action is. Pang Sabado night, buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Sa mga update sa balita nasyonal kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, sa News Center, buylog nato ng puwersa Aksyon ang Dipensor. Opda makita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Sa transmitter control tower dito sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, buylog mo nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thanks God, it's Saturday night. Sa gihapon nagapabilin nga mangin maayo ang lakat sang aton sining panahon, wala sang weather disturbance. Sili sa pag-asa, mangin maayo ang dalagan kuno sang panahon sa bulan sang Marso kag Abril. Pero ti kon kaysa hindi gid malikawan. May mga pagbulobaylo sa lakat sang aton panahon. Pero ang iba nakapiyar na nga daw siling nila ang tagiti isang init daw kurisma na. So, sa bagay, lapit na malang ang Semana Santa. That's why ang iban medyo excited na nga magbulo bakasyon. Kaya daw hindi na gid man syado kahugot ang mga health protocol o con requirements sa pagkadto sa isa ka lugar, sa isa ka banwa, sa isa ka syudad, or if not, sa isa ka probinsya. Pero may mga pagsulundan gihapon kamay dapat sundon ang aton nga mga kauturan, ina nagatipende sa aton sini nga mga LGU. Balo ka mga LGU naton, depende na sa ilaya nga mga patakaran kag pagsulundan kon health protocol ang paghambalan. That's why nga para nga mangin sigurado kamo magbakasyon kamo sa isa ka banwa, sa isa ka syudad, sa isa ka probinsya, dapat dapat nyo nga hibaluon ano bala ang mga patakaran, ano ang mga kinanglanon nga health requirements nga makakadto kami dira sa aton nga probinsya, sa isa ka banwa, ukon sa isa ka syudad. Amo na pinaka-importante para blang layo sa perwisyo ang inyo biyahe. Halimbawa, makadto kabi sa banwa sa hinubaan. Dira palang adaan, kung target mo hina nga banwa kadtuan, kung may mga ara ka dira pamilya, dapat nga hibaluon sa imo pamilya ano ang mga health protocol na dapat sundon. So, i-alams mo na da
I mean, magpangusisa Canada sa LGU sa ginubaan, ano bala ang mga patakaran kag health requirements nga dalon nila sang akon nga mga pamilya nga magkadto diri sa ginubaan. Mo na mga classic example, no? Para nga hindi mamala mapornada ang biyahe nyo. Karon kung may mga patakaran gali ang isa ka banwa, isa ka syudad, o kung isa ka probinsya, nakadtuan nyo ay kamukbalo, talang-talang gamuya. Antes gap kaso, di ba si kung mabalik ka sa imo destinasyon. And happy to note kita nga ang Bacolod daw nagagamay ang kaso sang COVID victims. Although nga daw hindi ko sa madula, pero may mga instances kung isang zero case kita mo sa COVID, no, sa Bacolod. Ang importante gihapon, amo nang ginasulit-sulit ko, kung mo nga wala pa di mag-abot sa ato niya ang vaccine na intended para sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kay ti manog abot ang una nga vaccine ang Sinovac to, no? Sinovac. Buwas to maabot, tapos ang isa pagid ka vaccine mag-aabot man sa Lunes. Di mintras tanto nga wala pa tayo matubsukan, why pa kita ma-injeksyonan sang antivirus pangontra sa COVID-19, sundon talang gyapon ang mga health protocol nga ginapatuman sang aton nga mga LGUs sa mga banwa kag syudad, mga patakaran sang aton nga provincial government. Hugas kamot gamit ang abon, social distancing, sok-sok face mask, sok-sok face shield. Mo nang pinaka-importante, durante nga wala pa kita ma-injectionan sang vaccine kontra sa COVID-19. Ayos! Sa mga nagabiyahe pa mo ni oras, kung kamo nagamonitor sa Action Radio, sa aton palatuntunan, I would suggest, hindi lang papadasig lagan ha, hinay-hinay lang. Labi na gid ko nang ginadala mo, sakay mo ang imo pamilya. Hinay ang pagpadalagan, importante na pag-abot mo sa imo destinasyon, safe and sound kamo. Kaya sa subong at tiyempo, kabudlay, maaksidente, kabudlay, magmasakit. Health is wealth, that's why careful halong sa anuman nga bagay aton ginahimo. May gabi dira kay Kuya Khalid Dalidig. Ara na siya, kapabatsyag na siya ho. Si Kuya Khalid Dalidig, si Cathy Vera na naman gani ho. Librano pag pabatsyag na siya. So mo ng mga importante nga mga bagay nga aton masamigi na remind sa aton nga mga kaaksyon. Ang aton nga kapulisante nagahimo na sang ila sining trabaho, ang ila masamig na patigayon nga police visibility, saturation drive, kung kaysa may mga surprise checkpoints, ang aton kapulisan, Oplan Sita, Oplan Bakal, amo ng mga routine nga hilikoton sa aton kapulisan oras sang kagabihon. Na piaran ko ini nga dudwa kagabi namon nga pagpuli namon aksyon ninyo. Gusto may makitaan ka nga mga patrol cars nga naga-standby sa pila ka mga intersection nga dalanon. Mayo man, at least guro design na ni Police Colonel Placido after guro nga naka pakig-istorya sa mga negosyante diri sa syudad sang Bacolod. Hindi tanan kag hindi bilog nga Bacolod babantayan sa aton kapulisan ha. Ang importante dira
nga ara lang ang presence sa pulis. Kag kung may mga aksidente, may mga insidente, kinanglanon ang response time nga madasig. Kag makapatigayon na ba sa tawag nga dragnet operation. Para nga mapos ang pagsikop sa dapat dalakpon na nakakometer sang krimen. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 9:57 na. May nabiling pa kita nga bali 3 palitos. Antes kita magaungot sa takla nga alas 10, may gabi nila kay Homa Lumina, kay Inday Blasa. Toto Andro Aniti, suara nagali ho. Toto Andro, musta ka da? Why gida da? Kay maninoy maing. Kay Maninay Chari sa labasyon dira sa La Carlota, good evening. Kakay Kapitan Jervy Advincula, ang kapitan sa Barangay 2 Poblasyon sa La Carlota City. Ang bilog nga council ko no, kapaurok-urok kid kung gabi. Bauti salamat. I-check na nga aton sila nga patrol 2. Ang aton sila nga crosswind patrol, i-check na ang sitwasyon sang Bacolod. Saturday night na aton sila nga pagpangalagad. Liwat naton nga hibaluon ang sitwasyon sa paglibot-libot ni Action Del Salazar. Sa Sabado night medyo medyo lipay-lipay na kadali ang aton nga mga ka-action. Iti dugay-dugay curfew naman mo. Iba nagahingagaw na last battle. Iba nagahingagaw pa last battle. Pero iba niya nga daw ara na sa pangigaron sa mga balay-balay kapila na magbakal sang longnek labaliyog. Importante may sumsuman. Ayos! Sige, check na si Aksyon na Del Salazar. Unang report observation sa aton sining Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yan si Aksyon Del Salazar sa report observation. Del, good evening. Del, please come in. Hey, happy birthday! Ara ka naman kasi no birthday. Imo! After ni mo, Alvin. Sige lang kayo panagahan, saka sa Lunes Lo, mo ginamatsag ko, ginapabati-bati mo. Do ka daw, mag-rason Eric sang sa imo pa kanon. Way kaso Ang barangay council, mga senior citizens, Ikaw ang kapulisan sa BCPO, Halit, kagid. ang energy funds club. Idugang pa mga personnel kag radio drama artist ang action nila. Ako daw. Lain mo kita sa mga public figure ang mga fans pa sa social media. Do kalabas ang listahan. Do kalabas ang pakadon. Ikaw da mo, nakabalos kagid sakon ba? Malak siya na, boss nga daw, pwede ka nakaumpisa. Kung baga boss nga daw, day 1. Ang actual birthday, day 2. Ito action Eric, ang actual nga birthday. But day 3, since day off mo. Stoy, baba mo. Extended ang celebration. Sabado, Lunes, Martes, bago dalog lawig. Okay lang action Eric. Sina, report na yung observation Gadalom ang dalaga sa istorya mo. Pero naman ko, pero nakalitan mo action Eric. Never mind the age ka na, manamba nila action Eric ka. Basta naga-birthday ka. Importante, buhi Correct. Ilabi na karon nga yari kita sa tungasan ng pandemic. Importante buhay action Eric. Importante may pansit kag may lumpia. Ayun, di purma. Ang pansit mo ni para long life. Gana. Ang lumpia mo lang pang. Sige lang kayo may mo lang ko dilakwa na spaghetti Pwede action Eric ka. Kamo na sa 2 March 2 action Eric kay Action Alvin. Yan Sa March 4 akon. March 4 March 5 kay Action Fred.
March 5 kay Action Fred. Kaya ko na mo ni birthday celebrant sa mga taga-aksyon, no? Oh, 1245 tayan sa STL. Tay STL. Madala sa atong STL ba? Piliin nyo lang da. 1245 perfect combination. Tingitaan nila da. So, kung aksyonarik ang patuloy dito sa area sang Bacolod Government Center, daw makitaan na rin natin ang van daw sa lakyan pa ni Mayor Bing Linaldi aksyonarik. Sarap pa na si Mayor? Ari pa di ang iya sininga sa lakyan. Pulaw-pulaw? Pinapili ka mga private cars. Hindi. Puti na yung van aksyonarik ang usual ng sakyan sa alkalde sa Bacolod City. Basta may mga nagtapos-tapos sila na, no? May basi may gina-overtime man pa siya aksyonarik, no? Ilabi na ang vaccination program sa city of Bacolod. Hindi niya isa kadlaw, duwa kadlaw ang preparation, kundi continuous aksyonarik Yes. ang preparation sa LGU sa Bacolod City with regards sa vaccination program. Kasi syempre, wala to man ang mga meeting nga aksyonarik ang iya sining ginaobra. Gani Sa man. ginaulat man karon lang formally si Mayor Bing makapagawa na bala sang formal nga executive order isang province sa kaisyo na yan sang MGCQ extended sa bulan sang Marso daw nga national government naka-mention na yang ati ang iba nga lugar sa Pilipinas magluwas sabi sa gintang mention nga GCQ ipaidalam sa gihapon sa modified general community quarantine. So ginaulat na lang sa karon ang executive order nga ipatanaog ni Mayor Bing Lunardi ang formally place kita lang aksyonarik sa MGCQ no sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang patrol kay ka police station number 4 ari diri sa kilid sang Bacolod Government Center aksyonarik kay ang sitwasyon diri kung makitaan mo ati do ka normal do ka normal aksyonarik nga ang weekend nga sa ati mo tawo usually mga kabataan no makapahangin-hangin no Dami pa na tao sa NGC? damo pa aksyonarik sang tawo diri sa may Bacolod Government Center damo pa ring mga nagabaligya sa mga pangalan may mga henna tattoo kagamo ring mga street food no diri sa area sang BGC aksyonarik labi na boss kadlaw Sabado Domingo Okay. wala sang trabaho weekend aksyonarik do amo na siya ang normal bla or ang mga sitwasyon sa una sa wala pa COVID-19 pandemic so ginaamat-amat aksyonarik balik no ang ning sitwasyon pero ara sa gihapon ang precautionary measures nga ginapatuman sa tagsa-tagsa ka mga individual diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric no so ining mga kabataan nga nagahampang nagapamubo diri sang isda kagati ang iba naton nga mga kauturan nga mga medyo may mga edad na nga nagabatsyag sang palanuhot sa likod nagapa-blind massage Panuhot sa likod. Alam mo lang nga nag-antos sa ila sining body pain aksyonarik nga para nakit sa ila sining Pero kapyar ka, din ko makapulo pamasahe ka na sa mga bulag tada daw sa ko namin man ang condition sa lawas mo, no? correct special aksyonarik kun ang pressure bala hard no or ano da kusog ang ila sining pag masahe Namin yung mapamasahe ka, nga inablang tapos mo masahe, matulog ka na lang dahil blaw. Pugit. Hindi ka na maglagaw or mag-inom pa, lalang tulog ka na tayo. Kaya inay mabatsagan mo ginang kanami, ginsang igo ya. Correct. Arawang pagkapamasahe, puli dayon. Dati ko na, mas may aksyonarik kung may jacket ka nga dala, kaya after mula pamasahe, wala ka dala jacket, ba't yung panghampakon nga kahangin, wala kag mapamasahe ka naman liwatan. So, mula doon, nag-amat-amat na balik ang normal nga sitwasyon diri sa may BGC. Pero ti, amon sa gihapon, ang precautionary measures gina-implement aksyonarik sa iman diri sa bahin sa marketplace no, diri sa east nga area sa syudad sa Bacolod. Usually aksyonarik ang mga negosyo bala diri sa may syudad, usually mga alas 8, alas 9, nagasira na aksyonarik, parang iba naga-extend gidya to alas 10 kag alas 10:30 sang gabi ala lang 30 minutes before sang curfew. Kaya sila nagapanira aksyonarik kay kadamo pa sang mga tawo nagalagaw it's either weekend man o on weekdays no do naga-amat-amat bounce back no ining mga negosyo diri sa may syudad sa Bacolod aksyonarik. Ilabi na kung makita natin sa social media nga may mga nagabukas aksyonarik nga mga businesses diri sa may Bacolod City nga despite the pandemic padayon sa gihapon ng ila sila nga pagtinguha nga basi ari di ang ila sila nga swerte sa pag negosyo action Eric. Ang atong da nga marketplace sa muni oras may ara pa da?
reactionary, kaya ang marketplace diri may mga kiosko, no? Oo. May mga kiosko, magluwas ba lang nga Ambot, increase. dahil mera sila yapon na nga daw, ano daw, hindi lagi sila nga banda nga daw concert, kundi inablang daw ulo acoustic lang. May mga harap Yung ba sila? acoustic, may reactionary ka. Ah, Meron okay. siyang nagkakanta. Isa Oh. grabe ka, pianista. Ah, ang isa no. ka, vocalista. Pero may Correct. gap pa, may space, Oo. Ang ilan sila nga positioning. Na amo May nang social amo na distancing. importante nga ikuan lang isundon ta lang social distancing gamay. Correct, reactionary ka. Muna ang importante kay para hindi man magugtas ang opisyal kag mga personnel sa Gani. Bacolod Emergency Operations Center. Amo na siling ko pala nga ginatagaan taligwas ang mga sa aton nga LGU nga mga negosyante ti kita mismo sundon ta man Correct, no? Kaya kung may pasawad karon isa karon tanan ta ubos gida. Oh, especially reactionary karon nga ang presensya no sa social media. Nga once pala mapicture ang isa ka lugar nga damo tawo, wala naga-violate sa mga protocol, tape post natin, amo na naga-react ang mga netizen kag ang ining Bacolod EOC reactionary since sa stricto man ang ilang sining nga mga monitoring sa mga activity kag nagaluntad dili sa mga syudad sa Bacolod reactionary ka. Di ba birthday mo sa buwa? Harap naman. May maayong nga regalo nga maabot si mo reactionary ka. Ha? May maayong nga regalo. Nugay ka gani. Basta lang pagsalig lang kay may maayong nga gift. Sige, pasaligo ko lang kagulingon ko ah. Doka, actually may idea, ano ko mo, hindi ko lang pag-i-preempt, no? Oo, actually kayo, inaara ko ito mo sa event. Ito, may maayong nga regalo, doon namin putso ng imo, sili nga trophy. I-gift wrap siguro. Sige lang masalig ko sa imo ginapasalig ah. I-gift wrap ko yung mga trophy, Papay, congratulations. Butaw ako ng takot-ako nga ribbon. Tapos videoan ta ka bukas sa imong sining trophy. Congratulations. Ayun, din sa prank gali. Pati It's a prank. may mga good news nga mabot kay Actioneric sa mga sunod nga mga inora. Sige, del salamat kita. Yes, Actioneric. Ang imo ang ginapabot ko gidyang imo gidya mo. Wala ko siya napabot kay iban pa ang imo pag gidya ginapabot ko. Oo. Wala mo sa March 4, basta pala. Sige. Kasi pala may mga lagang motor dira. March 4. May mga Gcash sa Cebu. March 4 si Dale birthday kung sino dira ang luyang magpadala. Pwede lang May mga Gcash sa mga Cebu. Dale Salazar lang May Pwede mga sa Gcash, pwede sa pera padala. transfer. Mga one click away. Sila lang ang imo gina-endorse pa padala sa invitation. Sa March 1 na may bago kita nga produkto. Oh, yeah. Sana all, di ba? Congratulations Yes. sa Team Action Radio. Ang Patrol Reactionary, padulong kita sa area sa Police Station number 7. Bago reactionary ka, ang lasining nga hepe sa Police Station number 7. Ang muna si Lieutenant Michael Tuburan, reactionary, no? Siya yung nag-take over recently doon sa Station 7 sa 5/18, no? Sinigida mga tuig. Siya ang nagpungko bilang acting or OIC sa Police Station number 7. Kagkay nati, meron sa drug bypass operator naging conduct ang Police Station number 7. Kaya ito rin nadakpaning sa kasing-kwete anyos nga lalaki sa sining operation sa may Mayo Street, JJ Gonzaga, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod Action, Eric. Mga around 8 p.m. sumogabi sa ginkandak ang ining operation. Ang suspect, abo din si Neil Villafuerte, Action, Eric. Nakuhaan sang duha ka sa sachet ang suspected shabu, nagabugat sang 4 ka gramos na nagabalor sang 27,000 pesos. So ini siya nadakpan kag preso karon sa custodial facility sa Police Station number 7 kay ginapreparar na ang kaso nga iga-file batok sa iya action, Erika. Ang una natin nga interview kay Lieutenant Michael Tuburan, ang bago nga hepe sa Police Station number 7. Ang aton nga kapulisan sa Station 7 nagpatigayon sang bypass operation against kay Neil Villafuerte Ramos, 51 years old, kasado, residente sa Maya Street, Purok JJ Gonzaga, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nakatigayan kita nga makakuha sa iyang position and control.
tatlo ka 100 peso bill kag duha ka sachet sang suspected sa buser nga may estimated nga kabugaton nga 4 grams nga may estimated market value of 27,000 pesos. Actually, na batihan si Lieutenant Michael Tubulan, ang bagong hepe sang police station number 7. Initial nga report kag observation report gikan sa patrol. Magapanumbalik pagkita aksyon ka para Sige. pagid sa dugang pagid nga mga balitang natipon sang patrol. Cebu nga gabi. Update balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Dale Salazar. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. At least may ideya na kamo. Balikatan na kamo sa aksyon Dale Salazar. Sa dugang niya sining mga aksyon balita. Kag ang pagbantay gihapon sa palibot-libot sang dakbanwa sa Bacolod durante nga nagaamat-amat man dalom ang aton sini nga kagabihon. Ang report sa aton sini nga Patrol 2 ginadulong sa inyo sa kaluman sang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, Balita! Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga bidira kay Police Lieutenant, my good friend Alan De Guzman, ang Deputy Police Chief sa Police Station number 9. Kayang hepe din sa mga bago si Police Major, my good friend Richie Gohe. Ara sa buong sa Police Station number 9, no? Ang mapisan mga kagawad sa barangay Mansilinga, no? Si Kagawad Carlos Anhao. Baw, nagapaurok-urok, gid. Si Kagawad Carlos Anhao. Wad, wag kita da. Inday Blasa, salamat gida. Kay Sparkly. Kay Madam Fukuda Eleanor. Kay ni Yvonne, kay Raymond Ong. Uy, pa urok-urok siya ho. Sa kay Boss Kenneth Ngoda. Pa urok-urok siya ho. Kay Boss Kenneth Ngo and family. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph and Julie Chuan family, ara gid sila ka paurok-urok man. Si Gardenia Gonora, hindi man magpaulihi. Gapaurok-urok man. Tamya ko lang dira si DJ Ilumba. Dira sa may Las Piñas. Ara sa subondag lantaw sa to sa nga Facebook live mo. Sa to nga live streaming. Halo na da kay DJ Ilomba. Sa kay Toto Raymond Alarcon Sagar Jr. and family. Dira sa may Purok Santol sa Barangay Mandalagan. Ga-monitor gid si Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagar Jr. Salamat gid ha. Ginatamyaw ta dira ang gwapuhon nga nagabantay manok ni Attorney Dag. Mga kinay ni Kwana. Mga kinay ni Attorney Dag. Pandan si Angelo Mendoza. Ara man gani si Levi kang si Janjan Nobleho. Ga paurok-urok durante nga nagapulo pa sampok manok. Baw may conditioning ha. Ano may kwanaw, may derby? May derby may kwan ka torne, may derby ka torne. May gabi dira kay Attorney Dag Pandan. Mo ning abogado nga simple lang yan mo. Waya bugal. Nami pa maghimo kinilaw. Attorney Dag Pandan.
Again, kay Angelo Mendoza, dira kay Levi, kay Jan Noble. Banan dira nga pagpaurok-urok. Ayos, alin na kay Action Eddie na buso. Ang panamyaw, ha? May gabi dira sa kay Toto Romar Tamayo. Mga kopdanan, dira ni Toto Romar Tamayo. Gapa urok-urok mag-Action Night Patrol, no? Salamat kita. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Mga kamusta kada? Manang Bekelao, kamusta da? Kay Kumari Jan Silao, kumparing Nalbert Adlan, Toto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kumparing J. Kir Jude. Ihado Aljanda, may gabi kita. Kakay Nene Lau. Mga pampos tira sa may share sa Binalbagan, may nandira nga pagpaurok-urok. Sa mga taga Biscom da, Binalbagan. Sa Kedan, sa accounting, mga security guard, empleyada, kag empleyado. Labi na gid kay Miss Nora de Meobildo, kag kay Mr. Levi Frias. Nagapaurok-urok gid pamati. Sa kay Nonoy, kag Cherry Duario and Kids. Mayo lang dara nga pag pamati, kag pag paurok-urok, ha? Sa kay Madam Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, may gabigid. Kay Toto Jo Marie Caliso Gomez. Sa Lamat Gid, sang imo dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Ay, perti. Sa kay Inday Jo Anda. Ara sa kono sa iyang house, ready to sleep. Ba, Joanne, good evening. Ang mga security guards sang PNB La Carlota City Branch, so monitor gid sa ato, no? Mga security guards sang PNB La Carlota Branch, security guard Sarmiento Gayo, kag security guard Tomazar, kag sa kay Sir Preach, alin kay Sir Jigs ang panamyaw. Ay, perti. Kapaurok-urok sila. Sige, check na lang mga report na. Gikan sa ato sini nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Percival Villamora. First, standby ka danay, ha? Kaya unaon ko na si Aksyon na Roger Gutibo, ha? Kaya na pa sa standby sa line number 3. May gabi dira sa kay Cory Bidaha sa Kuwait. Sa kay Joel de la Cruz. Sa kay Merly Dolido Magallanes, classmate ko dira sa Hong Kong, may gabigid. Sa kay Lourdes Ardonia. Ara sila nagapaurok-urokid pamati sa Action Night Patrol, no? Sa kay Resti Minerva, may gabigid, ha? Sa kay Jane Hisolgon and family dira sa Banga Julia Valladolid. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiron. Met, musta ka da? Malang dira nga pagpaurok-urok, ha? Sa kay Teresita Urita Kahuraw, baw ara gid sila. Robbie D may gabigid. Kag kay Corazon Villasis Gayo, gapaurok-urok kid sa Action Night Patrol Program. Ay, perti. Sige, check na report una ni Action Roger Gutib. Line number 3 sa report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi ka lang sa tunang aksyon sa atong sila na mga balita sa Sabado night. Bow. Karong nga gabi. Kuwa ba na si Kuat nga side ba nga hampani mani Pacquiao ba? Yeah, siguro nga. Damayo gid ang imo nga kwanda nga ratsada. Okay. Man semua kasi mereka in the month Tuod, no? May gini kasi buwas sa 28 sa Febrero, Domingo, walang trabaho, pulang kalendaryo. Dani.
sigurado nga sa pika 29, wala man trabaho, kay pika 30, wala man trabaho. No. Kasi ang matabo, balik ang trabaho pika 1. Correct. Marso. So, lawik ang weekend ang kwasibong, long weekend naman, kasi buwas pika 20 sa Domingo. Pagka pika 29, pika 30, wala saan trabaho. Yes, oo. Kasi wala man siyang pika 29, kasi wala man pika 30, ang mula sa Pebrero. Kaya muna. Bili. Doon napaligi mong pangulo sa katon ng mga ka-aksyon. Kasi balik ang trabaho, pika 1 action direct Oo. sa Marso. Marso. Kadlaw man si musika pa din Diaz para Jonathan Diaz eh. Ay, verde, oh. May ako nga, ikaw na, wala naman sa sibong birthday ka ni. Birthday, birthday, tao sa, sa birthday mo. Alang. Kung nakakasi, rason tuwig naman sa birthday, kada birthday niya every other year. Next year, year mo. Oo, kasi may nano ko nung dati Pebrero kay. So, tawag kita niya, kulang-kulang bla, no? Ate, sila may leaf year mo. So, di mo na patupa niya birthday. No. Tapi kung gusto mo yan na ibitaron mo ko Japon, sa Baikyo, so man ako sa Pitsaw, no? Alam mo Japon ko. Galing kayo may social distancing, galing mo nang ginakuan ko. Social distancing, may pandemic, kadaan. Next year, ma-celebrate Kaloyan. Muna. Ang importante nga, buhi kang mga lawas lang ta. Kay kung mayo lang yung lawas na kag buhi ta, ang birthday, makuha na yan, ma-adjust lang na yan galing. Galing nga ni isang iban niya, lisan, wala lang kwarta, basta mayo lawas. Correct. Dala ka magabawi ka man na mo. May naglabay galing nga, grabe nga babae at kalami lawas. Oo. Yung grabe nga lawas ba, pero sila mo sa iba, nung niya provide na kwarta. Ginikawan Mayo pa. na lawas, provide kwarta. Kaya mo na importante. Bisa na kwarta, basta mayo lawas. Yes, amo na bawi-bawi lang. Laban. Bawi. Di ba? Laban. Bawi. Ayan, sige. Lain na kono, kapag kwarta, Laway ka pa. iwagis pa din. Laway ka na kwarta, laway ka pa. Sige ba tao, wag na pulos, oh. Wala na kwarta, laway pa. Pero importante, buhi. Hindi, wala. Kaya sakit lagi sila. Kaya laway ka pa kwarta, laway ka pa. Ako nila ko laway ka kwarta, diwan ka pa. Importante kung bisa laway ka kwarta, basta hindi ka niwangis. Correct. Mga epic ko now, na mo kwarta, pero lantaw mo, kaluspat ng tao nga kalingwang ni, na mo kwarta mo, alam mo na, toblaw. Dahil, kabalo ko naman nga, kanunang panahon niya, hindi mo na makita ang mga tao nga muna, so yan, nadamo na sila. May ara nga, nagasilingan niya sa Amerika, dahil, date kita, maaga sa date mo na. Yung mag-date ko sa imo man. Ilang bumayi na ilang isa makig-date, pero naman siya, tawag na siya pakipot. Pakipot, yun ang babae niya, pakipot. Babae yung nakakalman-date, hindi mag-date pero naman. Pero may mga laki, mga sinari kinagan, mas babae mag-date. Hindi date kita, Ger. Date, ma-date kita, sila yung mani Roger niya. Nga ma-date, masig-date niya sa imuan. Sila isang babae niya, Rio, kuripot na.
Nahikayan pa sa? Tingin sa itong babae pakipot. Oh. Ay, ka lang ito yung lalaki hindi mag-edit ko report. Oh, correct. Dati, amo na, makumakita na kaya duwan na. Dati, kaya mo na galing so kaluspan sa imo ka kaniwang sa imo kahit pati mo ka kuripot. Nabangdan pagkapakuripot sa kaniwangon niya. Pero, ano magasto mo? Oh, sabagay. Nagti ka kuripot sa Amerika. Pero, Ayun, may na kuripot sa kuripot sa pakipot mo kung naninipot na. Dali sa malita to. Ayo. Ay na, ano ba rin obra ni aton. Kasi sa aton, sila mga balita sa Nerek sa aton, sila nga pag-tutok sa mga balita. Isa ka, bypass operation, ang ginpatikayon sa mga katapos sa kapulisan sa siligid na mga Nerek nga aga, o kuraga, ini hapon. Ipatigay niya alas 5:45 takla sa alas 5:45 takla sa hapon sila mga hapon ng Sinerek sa bayan sa Villa Cristina 1 Barangay Son 1 sila syudad sa Cadiz sila ang bypass operation laging pamuluan mismo ni patigay nila pagimat sa kay Police Executive Master Sergeant Omar Bayura mo ni ang head ng Station Drug Enforcement Unit na sa Rinat Sunerek ni ang nag-result naman sa isa ka successful na pagpatigayon sa mga katapos ng kapulisan kang sakop ini ang isa ka persona nga gikinala kay Elmer Cabaluna Elmer Cabaluna alias Jerome. Jadi siya ang residente sa nabitan yung lugar kag ginakalig niya isa ka street level target sang kapulisan diri sa may syudad sa Cadiz sa Amerika. Nakuha ni siya sa isa ka bypass item sa kainan si presentar nanday Police Executive Master Sergeant Omar Bayuna sa sumugman ang may 5 pagid sa siya nga nakuha sa iya sila nga position kag control kedua 5 ka mga elongated na nga sa stage sa ginapatihan siya mo pag-recover siya nakit na ang 500 peso bill kay gamit man bilang bypass money. So ini siya ang titinagap kay ginapusasan kag gina-detain na kabahin sa Cadiz City Pentecostal Facility. Kaya na to, pag-abot na to, muno ang iasawa niya mo, ari pa din ang action radio. Kaya tapat gini. Nasawa niya sinerik medyo sabi-sabihot. So kaya na abot lang kay sunang pagalit sa SDEO. Kaya sa Station Drug Enforcement Unit niya, kabalo na magaling asawa mo nga mo kasi ni galing kay galing niya ang imo asawa naka abal sa imo galing hadlok na sige na katahap mag sige sa way sa imo kay galing niya daga pangsakit sa kuno ni way si Roy daw na kwanto siya ko sa iya ito nagabalikin at sagit, nagkapan niya, bilo ka sir, konsya na sir, kwan na sir, daw dala gamit mo na. Yung mga trabaho na sinerika, daw gamit sila, sir, kung gamit, nga tabo, ngati, ang ila ginaimo, mabaligya sila para nga libre ang paggamit ng sinerika. Bakwan kayo mo, mga ganyan, sige mo sini kay may isa ginakop mo lang, maginakuha, ya po lang siya bo sa Victoria,
Sige pa magkota siya, galing siya. Wala man ko siya nagabaligyan mo, galing ka, gamit mo. Okay, balikan ta si action na Roger Gotib na utod ang sininga linya. Ang mga tanod sa barangay Patangob daga monitor maglisato no si Rodrigo Cervantes, Federico Cagtino, si Renato Hadrake, si Lency Utukan kag si Shenin Viñas. Balikan ta ang notod nga signal ni action Roger Gotib sa line number 3. Sakay kwa gali dira sakay Raymar Hikano Halasgo dira sa Bulacan. Ang bulkan kan laon kuno ga aso kagina. Ay gali ka. Oh, sakay Mark Jason Bilarte may gabi dira. No kag kay Danilo Ubaldo. Kag kay Arnel Binares Senior kag Arnel Binares Junior sa Luis. Action Roger, please come back. Jer? Yes, Yes. Sunarek. Okay. Dapat ang Sunarek natin mayari na isa sa unas lingkong ulati sa siyudad sa Kati. Repopis mo ito pressure kasi galing kasi may kaya po. Victorias. Ayan, naglang ako po. Kuwalas Victorias. Ito pa sa iyan na pagsayan na ang siya Bukor galing pa sa New Prison dito sa may Muntinlupa. Sila nga kaya ay sila direct na ginakwaan nag-direct na sa ginakwaan sa iyabang nga ginaskuran. Kaya palansya na sila nga kung ako sa mo ikaw na bligya kay sila nga way na lang may obligado, pala to ang isa to. Kasi sila nga, ito kay Udang na ito gamit, mga kuya, ito nga nagambal pag ito yung aksyoneris ang ginagawa, ang nila sa Victoria, at sila nga, kung magkuha pa sila yung isa, sila ka multo, 13,500 lang siya, pero sila nga, isang dawnan mo lang ni Kumil o kung pila na kwarta mo, sila nga, ang nabili na, biyaran mo lang kung maubos na, pero mga kwarta sila, 60 to 65,000. Wow. Kaya ako na sinerek sa ang ganansya. Tapos na mo ang ganansya niya sa mga ligya sinerek. Kasi 13,500 like sa kamulto. Tapos sagad, gaunan niya, ginaunan niya naging tutupay mo, tinisugot ng Japon. Ang nabigay nga 11,000, kaya niya ginabiyaran niya ng kulota, tatlo ka bayan, kung may magmakal, libre ng gamit niya, may ganansya pa sa sumokaya, kasi kung ma-refactor na siya ng mga 60 to 65,000 na bili, ang capital 13,500, daw installment sa Sorbanya na sinerek siya. Dawal ka. Ate mo lang na, sabi niya, kanyas man siya sa pagbaligya. Ate mo lang na, ate, huwag siya na kanyas sa pagbaligya, ate, napusasan siya, kagkarunara, sa Bureau of Field Management and Technology. Ate, marang sinerek ka, mga plastada, sinagal na mo ang nagkakasilaw, tungkol kaya na kung man nag-sinerek siya ang ganan siya. Sili ko, balok ka nga rin ako ganan siya na. Sili nga nga, panter, ito, kay Manti, wala tax mo. Wala ka tax, wala ka bayaran nga pwesto. Wala ka sa maginarintakan nga pwesto, wala ka renew na business permit. Kaya hindi ko dato na tao, malulong sila ka pangitagi ko, siya mula nga pero kumapama ka lang manakpan sa tulis at sinakugid na karapton mo sa layi sa siya mo. Kapag na mula sinerek ka inside na tumatag, hindi mo sulot na uhay malak ang area of responsibility sa may syudad ng Cadiz, probinsya o the norte naman sa probinsya ng Negros Occidental. Ipapamyaw talaga biliti na birthday kay kapon nila. Birthday siyang congressman akong sa segundo distrito, si Congressman Leo Rafael Bibo Cueva. Birthday niya kasi kapon. Bisan uli lang makatagyaw mo sa kanya sa amon rin nga congressman siya mula lang kakisa siya.
Ring aton nga mga dulong report, mga informasyon sa Malasibiyas, may gabi sa Mr. Jonas Abiyag, sa kasabuman sa kahit tutudyos kay na ibang sampo. Pamati, magkato na. Hindi ko ilang priyak. Hindi ko na may magbubat ng Dolpo Maligos. Sa kasabuman sa syudad sa di ko mati, di kito to albik ko hitulan. Ang mabuot na gwapo nga anak sa Monting City Councilor, Councilor Mambuto Isulan. Kag nagapamati, maalang nagapaward rin sa Precise or Partner General Merchandise, Toto George Ributon, Bravo, Paborito, yung ginaksunan sa Rosa na aga, o kanaga ka na gabi. O, pagkaaga ko, bugtaw yun naman, so, si Action Friend naman. Ba? Tingnan Paborito, yung kasama arang Action Friend, yung that, salamat ito liwat sa interior sa motor. Kasi sa kumantalit ko na biyaran, pero siling nga na lang, may paamat pa. Mabang ito, Miguraldo, ako yung mas pinigay kaya yan ang tuhat sa mga isganan nga mga nag-attender sa mga customer. Kagami ko kung namikati ko gris, may gututong burlas, ay pakon ko tamo masakod lang. So, mula, atong kinamatulong na report, balita, mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, gusto na report sa makulot aksyon. Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gotib live report gikan sa syudad sang Cadiz. Ang balita ng aksyon Roger Gotib ginadulong sa inyo sa kalwan sang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80%. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. may gabi nila sa kay Sally de los Reyes sa Dumanan, ginatamyaw ka ni Sam Sien. Sa kay Ana Bella, mayong gab-igid. Balang dara nga paurok-urok pamati, ha. Dara sa Paranaque, si Michael John Season, araman pa check attendance man siya, ay nag-monitor ka nagpamati, masakuro sa aton sila nga pangalagad. Salamat, gid, ha. Sa kay Maninay Sencha Morph, kay Maymay Kakaloy Bibidor dara sa Rosario Heights, sa Divisyon sa Barangay Takuling. Sa kay Maninay Toto Chong sa Kaporo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa Mrs. Roger Montalbo and family. Nagapaurok-urok gid. Sa kay Mr. Yoben Tampos, ang mapisan nga kagawarding LTO Chief sang Bacolod. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., kay Mrs. siya, kabataan niya.
Pati among amigos po nuno kapurok-urok na, no? Ka Engineer Arthur Normandy and family dira sa Takuling, may gabigid, no? Engineer Arthur Normandy sa Barangay Takuling. Sakay Sir Edwin Pinada, may gabigid dira sa New Jersey. Kapaurok-urokin siya, ho. Pa-shout out lang kay Yes Ponce, Margaret Infante, Sani Parparan. Haraman nga pa urok-urok man o pamati sa Action Night Patrol Program. Alis sa report ni Action Roger Gotip sa Luwanta si Action Percival Bilemor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival, line number 2 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gihapon aksyon Eric mulo mo tawhay ang aton area of responsibility wala gidman sang mga dalagko nga mga aksidente kag insidente sa aton area of responsibility. Ang aton kapulisan diri sa syudad sang La Carlota padayon sa gihapon ang pagmonitor hilabi na gid sa traffic section division sa pagbantay sa mayormente nga mga dalanon sa pagpamuno ni Police Colonel Junel B. Guadalupe upod ang aton traffic enforcer kag sa pagmando man sang aton Police Captain Deputy Makalipsay, no, kag dira ga libot kag naga-conduct sang checkpoint. Madamo man sang nakuha kag na-prehend kag na-impound nga mga single nga motor kag ilabi na gid ang dipasahe nga mga tricycle nga kulang sa dokumento kag nagbayular sang city ordinance action Eric kag ilabi na gid sa no parking zone sa amo nga syudad. So sa gihapon padayon ang pagbantay sa gihapon sang ginatawag nga curfew hour sa oras sang kagabiyon sa mga minor de edad aksyon Eric. So ginakalipay sa gihapon sang aton nga pumuluyo diri sa syudad sang La Carlota sa 14 ka mga barangay nga ara sa gihapon ang presensya sang aton nga kapulisan sa paglibot kag pagbantay sa oras sang kagabiyon. So ang aton kapulisan handa sa gihapon magserbisyo sa 14 ka mga barangay labi na gid sa pumuluyo sang syudad sang La Carlota action Eric. Amo ini ang aton nga mga information na report gikan diri sa aton area of responsibility sa La Carlota City Action Eric. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Piria kag Kagawad Jeffrey Chapanta kag Honorable John Gisrel Embultorio, Kapitan Jervy Advincula kag Honorable Kapitan Bermudo sang Barangay 3 sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Bilemor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Percival Villamor. May gabi dira kay Nanay Tessie Noblea sa SP Village. Ka monitor gyud ginahuli gini ni Nanay Tessie ang iya radyo sa iya hiligdaan. Ay, perti. Sakay Sean Michael HBK. Good evening. Sakay Rems Adlaon Pandoro. Nagapaurok-urok pamamati. Oh. Sa mga miyembro sa Bacolod Eagles Club, may gabi dira sa inyo. Sakay Sparkly, may gabi ha. Magabalik kita when we come back. Balik ka report sa ato sa Patrol 2 with Action Del Salazar. Pagkatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sansanan mo ang kaintangan. Responsable at pagbalita Kagaya nga na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pagpakalagad, mga gabi dira kay Madam Edith Janson Binuman. Ang palangga nga Iloy ni Police Major Wilfredo Binuman, ang hepe sang police station sang Valladolid, no? Sakay Alexis Bongyadas, Maninay Elsinyadas ta may gabi gid. Sakay Ariel Brillantes sa Agramon de Fort. Para mano Orlin Vergara Hinsoli, Barangay Captain Romel Hinsoli Gavilanes sang Kantali Daan Banwa Kabangkalan nga monitor gid. Salamat gid. Tatay Ben Binido Lidesma, Purok Orcas, Barangay Binubuhan, Bago City. Tamiyaw ko ni Cathy Vera. Yolanda Rofinda, may gabi ha. Kay Zane Manalo da. Eric Di Guzman dira, may lang nga pagpaurok-urok. Sa kay Ching Dasang Kasilingan na Kastiliana. Tamiyaw ka ni MG Auba. Sige. Orlin Vergara Hinsoli, may gabi kita. Balikan si Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action din sa balik report. Dale, please come back. Actionary kayara na sa kustodiya sang Bacolod City Police Office Explosive Ordnance Disposal ko na K9 ining duwa ka mga vintage ba actionary ka nga tuyo kung tadi nga ibaligya si Saka Junction sa area sang Green Plains Subdivision Barangay Singkang Airport Ciudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio kay Police Corporal Ronald Relio sang BCPO EOD K9 ginpahayag actionary sang tag-iya sa iya sang junk shop nga nagduda ini sang mayara sing sa kalalaki nga nagabaligya no sang duha ka makatilangahan or makadulud actionary kabutanga kahapon nga adlaw Bernes Rosona nga tag-iya sang junk shop nagpakigangot man sa kapulisan sang police station number 8. Suno kay Relio ilagin padulong ng area kag na-confirm actionary ka nga aktibo pa ang bomba. Kung posible pa nga maglupaw kang mayara sang markings nga 1960s ining duwa ka mga vintage bomba. Ginpahayag man ni Relio nga hinali na lang yung nagarin actionary ining lalaki nga tuyon tani nga ipaskrapa ang iya siniya nga gindala nga duwa ka bomba nga nagabugat sang 13 kilos ang isa sang ang tag-iya sang junk shop actionary ka nagpakigangot sa kapulisan na nagpanumdum si Relio sa publiko kag mga tag-iya sang junk shop nga i-report actionary sa kapulisan ng otoridad kung
kung may ma-experiensyahan nga kaanga nga insidente, nga kung nagaduda ka sa ginapascrap nila sa imong sang hindi magkilala ka mga individual, mas mayong magpagigangot sa kapulisan para ma-confirm kung bala metal ini o kung bomba actionary ka. Natala nang i-dispose ang Bacolod DOD ang ini nga bomba for confirmation aring tingog ni Police Corporal Ronald Aurelio. May nag-report diri sa amon gabi na sir, pero sa junk shop to attempt nga ibaligya sang isa ka tawo sa junk shop to. Nagtawag dayon ang junk shop sa police station, din ang police station nagtap sa amon kay kinahanglan sang nga i-render safe procedure ang ina nga na suspected bomb. Pero pagabot namon confirm gid nga 105mm projectile. Bali once sa sir gin-attempt nga ibaligya. Sir? Once siya gin-attempt balang ibaligya kung tani sa junk shop. Ano sir? Sang sada lang siya gin-attempt nga ibaligya sa junk shop. Balik kagapon sir, sang hapon nag-attempt ang ina nga tawo nga ibaligya niya sa junk shop nga na. Kaso lang ang junk shop nga na nagduwa-duwa nga ibakol niya kag nag-ano siya dayo, nag-take action nga ipalantaw niya i-report niya na itawag niya pulis para at least makita niya mabala niya kung ang positive gid man nga bombay na. So may possibility pa sir nga maglupok? Yes sir, kaya ang aton nga mga ang aton nga bomba is wala na siya expiration sir. So anytime basta ma-trigger siya, may tendency sa nga maglupok sir pag makahalit sa pumuluyo. Okay, supposed to be sir, pila ko tani ang worth kung ipa-scrap nila? Okay, Jail. Actionary ka nabatihan si Police Corporal Ronald Aurelio sang BCPO EOD so tag-3 or tag-pila man actionary ang balor gamay man lang ang baklon kung tani sang junk shop o galing tayo may nagaduda siya nga daw katilangahan or makaduluda hining duha ka items nga ginapadulong siya sining or i-attempt nung ibaligya siya sining scrapan actionary ka. Mas maayong inisyatibo sunod diri kay Sir Aurelio nga mayaraman sang initiative ining junk shop owner nga magpakigangot sa police station number 8 rason nga ni nagpadulong man sa Sir Aurelio dito sa area action Eric. Suno ka Sir Aurelio, first time nga natabo diri sa may Bacolod City subong at 2021 ang ini nga insidente. Update kabalita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Daily Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid Action na Dave Salazar. There you have it. Nakabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program. Sabadong edisyon. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi sa kay Action na Percival Binamor, Action Roger Gutib of course, Action Dale Salazar. Ninyo bugin ang ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action ang Defensor. Sa technical side naton diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri ka Security Guard Tunog Banwa, back to back ka Security Guard Campaner with IT Expert Action J.M. Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ng Korman Action Night Patrol Program. Magabalik ako ya sa Miyerkules. Nga adlaw. Lunes, Martes, madula ko. Ako naman si Action Eric Magbanari silinga. Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company,
sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!